Cute and cuddly boys. بوني ديمتم بعرضة لذتهم. يلا ابتسامة حلوة. সবাইকে স্বাগত জানাও ছেলেরা। Бъдете любезни, момчета. Сладки обичливи момчета. Dige усі знаєш. Slatko i ljubazno, dečki. Pěkně roztomilé, hoši. Sød og nuttet, drenge. Goed mannen, missie volbracht. Selvästi nyt, pojat. Beaucoup trop mignon, hein, les petits gars? Aber, Hierlat, bitte mal. Stur lächeln und winken, Männer. אבו למצב חמוד. Vediamo l'integet. Carini e coccolosi ragazzi. キュートに決めてこびまくれ。 Cuddly boys. Drugeški pokotukaj. Отродики милевый, кинай. Sympatyczen pozdrav, momsi. Sødt og rare gutter. Sanırım bacı ha. Suszymy ząbki, panowie. Façam cara de fofinhos, jovens. Скумси adorable boys. Улыбаемся и машем, ребята. Улыбаемся и машем, ребята. Cute and cuddly. Улыбайтесь, ребята. Насвежите се, момци. Budite srčkani, fantje. Adorables a rabiar, chicos. Bonitos y gorditos, muchachos. Leo vinka, pojkar. Tatlı ve sevimli beyler. Uśmiechajmy się, chłopcy. Kulüp kol silkimiz bolalar. Madagascar. Gwen Val, Hogya.